other things that the amendments do is to bind the state so they're no longer recommendations but enforceable edicts. Provide a liability shield. Get rid of intellectual property rights, move supplies from one country to another, enforce digital passports, and the Director General of WHO can demand that a pandemic or a potential pandemic exists. He can just declare it with no standards, and then countries around the world will have to obey. Tervitus kõikidele Vanglaplaneedi ja Panoptikumi saate sõpradele. Nädalake on jälle möödas ja vaatame üle mõned huvitavamad sündmused, mis selle ajases juhtunud on. Suuri muudatusi muidugi toimunud ei ole, sest kõik läheb sama rada edasi, kuhu see viimasel ajal läinud on. Majandus langeb, maksud tõusevad ja sõjategevus laieneb. Kui kajakallase teemad kõrvale jätta, siis pole me pikka aega haigustest rääkinud. Nüüd on aga aeg see viga parandada, sest hiljuti avaldatud FDA rahastatud uuringus selgub, et COVID-19 tõhustusdoos ja gripisüst koos suurendavad insuldiriski. Analüüs näitas, et 65-aastastel ja vanematel isikutel, kes said mõlemad vaktsiinid ühel ja samal visiidil, tõusis insuldirisk 20-35%. Tuvastasime suurenenud insuldiriski, juhul kui COVID-19 kahekomponentseid vaktsiine manustati koos samaaegselt antava kõrgendatud doosiga gripivaktsiiniga, teatasid uurijad. Lisaks insuldiriskile leidis sel kuul avaldatud eraldi teaduslik analüüs, et COVID-i vaktsiinid suurendavad märkimisväärselt riski mitmete südameprobleemide tekkeks. CDC ja FDA on aastaid väitnud, et COVID-i vaktsiin on ohutu ja tõhus ning eiranud lühiajaliste või pikaajaliste kõrvalmõjude ohtu. Just selle nädala alguses tuli uudis, et südameprobleemide tõttu suri 20-aastane Hollandi jalgrattur Mark Kroonevald. Tegemist on juba viienda tõsise südameprobleemide juhtumiga Hollandi jalgratturite seas sellel aastal. Erinevad uuringud Saksamaal, Rootsis, Austraalias, Kanadas ja ka teistes riikides on näidanud, et lisaks insuldi ja infarkti riskile on COVID-19 vaktsiinid seotud ka viljakuse langusega ja nende tõttu on hüppeliselt tõusnud ka surnult sündide arv. In the Waterloo area, 86 stillbirths have occurred from January to July, and normally it's roughly one stillbirth every two months. But here's the kicker. Mothers of stillbirth babies were fully vaccinated, and you have clearly said on numerous occasions that the vaccines are safe. So, Question. Minister, what do you say to the doctors who told expecting women it was Order. Okay to get fully vaccinated, and what should they tell the mothers who deliver a stillborn baby? Kõik need uuringud ei näita aga muidugi midagi, sest tegelik põhjus on ikkagi rasedusaegne positiivne koronatest, mis väidetavalt tõstis lapse surnult sünni riski ligi 3 korda. Eesti Tervise Arengu Instituudi vanemteaduri ja naistearst Piret Veeruse sõnul leiti, et rasedusaegne positiivne koronatest tõstis Eestis surnult sünni riski ligi 3 korda ja perinataalsurma ehk siis peale sündi suremise riski üle 2 korra. Aga ÜRO rahastatud teadlased teatasid hiljuti soovist, et WHO peaks välja kuulutama kliima- ja ülemaailmse tervise hädaolukorra. Peavoolu meedia teatab, et üle 200 tervise ajakirja nõuab, et maailma terviseorganisatsioon kuulutaks kliima- ja tervise kriisi tõttu välja üle maailmse hädaolukorra. Briti meditsiiniajakirja BMJ avaldas kolmapäeval üleskutse ühendatud tegevusteks nendes küsimustes. Väites, et globaalse lepingu allkirjastamine on planeedi ja inimeste tervise jaoks hädavajalik. Ajakirjas selgitati, et ÜRO kliimamuutuste raamkonventsiooni osaliste konverentsi teadusnõukoda on alates 2020. aastast hoiatanud, et kliima ja bioloogiline mitmekesisus on probleemid, mis vajavad maailma terviseorganisatsiooni poolt ülemaailmset tähelepanu. Nagu ma aru saan, siis see ÜRO teadusnõukoda on umbes samasugune leiutis, nagu meie koronaaegne teadusnõukoda oli. Ja samasugune nagu nüüd valitsust ja eelkõige kliimaministeriumit nõustav kliimanõukogu. Kuna detsembri alguses toimub Dubais 28. ÜRO kliimamuutuste konverents ja 2024. aastal Türgis 16. bioloogilise mitmekesisuse konverents, nõuavad teadlased nüüd, et rahvusvaheline organisatsioon kuulutaks välja hädaolukorra. Ehk siis kui WHO rahastatud teadlased tahavad, et WHO kuulutaks välja kliima- ja tervisekriisi, siis põhimõtteliselt tahab ju WHO, et see kriis välja kuulutatakse. Saksamaa rahvusringhääling teatab, et rahvatervise hädaolukorra väljakuulutamine on kõrgem häiretase, mida WHO saab kehtestada. Seejärel on kõik liikmesriigid kohustatud teabe vahetamise teel probleemi ohjeldama. Viimati juhtus see koronapandeemia ajal.
Ilmselt ei ole see kokkusattumus, et WHO peadirektor kutsus sel nädalal rahvusriike viivitamatult ratifitseerima uusimat WHO pandeemialepingut, et võidelda veebis leviva valeinformatsiooniga, mis õnnestab maailma kodanike ja nende korrumpeerunud valitsuste vahelist usaldust. See on muidugi huvitav plaan, samal ajal kui inimeste seas valitseb pahameel, kuna nende valitud ametnikud on allkirjastanud globaalseid lepinguid, mis annavad ära nende rahvaste suveräänsuse eugeenikute kätesse, keda mitte keegi pole ametisse valinud. Last month, the UN General Assembly adopted a political declaration on pandemic prevention, preparedness and response, underscoring their commitment to meet shared threats with a shared response. The COVID-19 pandemic upended lives and livelihoods, disrupting societies and economies, and exposed and exacerbated political fault lines within and between nations. It eroded trust between people, governments, and institutions, fueled by a torrent of mis- and disinformation. And it laid bare the searing inequalities of our world, with the poorest and most vulnerable communities the hardest hit. The next pandemic is not a question of if, but of when. And we cannot afford to repeat the same mistake of the past. That's why WHO's member states are negotiating a new pandemic accord and amendments to the international health regulations to strengthen the legal framework for the global response to pandemics. And we can't stop there. We must follow through with national ratification and accountable implementation. For the sake of future generations, we must not go back to the old cycle of panic and neglect that left our world vulnerable. We are stronger together. Kuna inimesed üle kogu maailma saavad järjest enam teadlikuks, kuidas neid petetakse, püüab eliit piirata interneti vabadust ja globaalset sõnavabadust. Viimases WHO poolt välja käidud pandeemialepingus nõutakse liikmesriikidelt rakendama globaalsed jälgimissüsteeme, ent seadusliku võimu osas jääb viimane sõna WHO-le, kes võtab endale seadusloome initsiatiivi. Kõik seadused sünniksid Maailma Terviseorganisatsiooni asjatundjate teadustööde alusel. Just nende inimeste poolt, kes juhtisid koronaviirus ajal sulgemisi, sundvaktsineerimisi ja muid düstoopilisi korraldusi. Kõiki siseriiklike seireandmeid jagatakse ka WHO ja teiste riikidega, kes on lepingule alla kirjutanud. Pandeemialeppe artiklis 12 kirjeldatakse, kuidas organisatsioon hakkab seireandmete kogumist rahastama, võttes endale 20% suurte ravimifirmade vaktsiinide müügitulust eri olukorra ajal. Järgnevas videos paljastab doktor Merle Näss üksik asjalikult nii-öelda pehme riigipöörde, mis praegu üle kogu maailma toimub, kus valitsustes olevad globalistide käpikutest poliitikud pandeemia ettevalmistuse ja bioturvalisuse ettekäändel oma rahvusriikide suveräänsust Maailma Terviseorganisatsioonile müüvad. Doktor Näss selgitab, et WHO lepingutega kaotatakse inimõigused, mis on praegu rahvusvahelistes seadustes sätestatud. Jõustatakse jälgimine, tsensuur ja kõrvaldatakse sõnavabadus. See globalistide leping nõuab valitsustelt inimeste tsenseerimist ja vaid kindlate etteantud seisukohtade toetamist, lubades samal ajal massiliselt levitada alla 100 päevaga loodud vaktsiine. Loomulikult tagab leping, et vaktsiinide taga olevad ravimifirmad ja valitsused, kes neid kodanikele peale suruvad, ei kanna mingit vastutust. We're undergoing a soft coup and the idea is to create a whole new set of laws and ignore the existing human rights laws and other laws under the pretext of pandemic preparedness and the biosecurity agenda. The WHO is developing through all its nations, but with the WHO directorate in the United States in charge, a pandemic treaty and amendments to the existing international health regulations that will remove the human rights protections currently embedded in the IHRs, will enforce surveillance, censorship, get rid of freedom of speech, require governments to censor and only push a single narrative. Also, we will be subject, if they can make this work, to vaccines developed in 100 days, which the organization CEPI is planning to do, and one of the people who founded CEPI was Jeremy Farrar, who is now the chief scientist at the WHO to bring this forward. Other things that the
amendments do is to bind the states so they're no longer recommendations but enforceable edicts, provide a liability shield, get rid of intellectual property rights, move supplies from one country to another, enforce digital passports, and the Director General of WHO can demand that a pandemic or a potential pandemic exists. He can just declare it with no standards, and then countries around the world will have to obey. Also, the WHO will tell you what drugs you can and can't use in your nation once a pandemic is declared. Obviously, the budget will increase. One Health is another part of this. One Health is a concept that was created to enable the WHO, with these documents, to take over jurisdiction of everything in the world by saying that climate change, animals, plants, water systems, ecosystems are all central to health. Also embedded in this concept is a peculiar notion that humans are no longer of greater value than animals. Veel üks suurepärane ettekääne, mille alusel on globalistidel võimalik sõnavabadust maha suruma hakata, on tehisintellektiga kaasnevad ohud. Kolmapäeval käivitanud kahepäevase tippkohtumise avamisel tegid USA, Hiina ja veel paarikümne riigi liidrid ühisavalduse, milles tõotasid tihedat koostööd AI-mudelite riski hindamisel ning juriidilise raamistiku kaalumist nende rakendamise reguleerimiseks. Kõige keerukamate AI-mudelite puhul esineb tõsise ja isegi katastroofilise tahtliku või tahtmatu kahju tekitamise võimalus seisis avalduses, kus mainiti võimsate süsteemide sattumise riski pahatahtlike kasutajate kätte ja kontrolli kaotamise ohtu tehnoloogia üle, mida täiel määral ei mõisteta ning mis seetõttu on ette arvamatu. USA lubas asutada oma kaubandusministeeriumi juurde tehisaru turvalisuse keskuse, mis kindlasti hakkab tegema koostööd sõsarosakonnaga Suur-Britannias, et kujundada välja AI-süsteemide võimete süstematiseerimise standardeid ning koguda AI-ettevõtetelt andmeid lähtuvalt president Joe Bideni äsjasest käskirjast. Suur-Britannia andis samuti teada, et järgmised AI-teemalised tippkohtumised peaksid toimuma tuleval aastal Lõuna-Koreas ja Prantsusmaal. Hiina aseteadusminister ütles tippkohtumise avatseremoonial, et Peking toetab rahvusvahelist koostööd AI-testimise ja hindamise süsteemide loomisel. USA asepresident Kamala Harris esines kolmapäeval kõnega, milles pani ekspertidele südamele avardada AI-definitsiooni ning vaadelda laiemaid ühiskondlike riske, mis juba eksisteerivad. Eelarvamused, diskrimineerimine, desinformatsioon. Ühendkuningriigi peaminister ütles tippkohtumisel, et inimesed, kes seda tehnoloogiat ise arendavad, on suurendanud riske, mida tehisintellekt võib tekitada. Oluline on, et sellel teemal on arutelu, märkis Sunak. Aga on alust uskuda, et see võib põhjustada ohtusid, mida saab võrrelda pandeemiate või tuumasõjaga. Seetõttu peame me juhtidena vastutama järgnevate sammude eest, et inimesi kaitsta ja seda me ka teeme. Briti ametnikel oli hea meel, et nad said eile Bletchley Parkis alanud kahepäevase tippkohtumise alguses välja anda kommunikee, millele kirjutasid alla 28 valitsust, sealhulgas Ühendkuningriigi, USA, Euroopa Liidu ja Hiina esindajad. Nii nimetatud Bletchley deklaratsioon lubab, et alla kirjutanud töötavad ühiste ootustandardite kallal protsessis, mida ametnikud võrdevad kliimakriisi käsitlevate tippkohtumistega. Seega on meil lisaks kliima- ja pandeemia muinasjuttudele oodata ka pajatusi tehisintellekti ohu kohta, mis muidugi võib ka käest ära minna, nii nagu Elon Musk ja teised selle valdkonna tegijad on hoiatanud, aga see seltskond globalistide käpikuid näeb sellest ainult järjekordset võimalust, kuidas luua veelgi regulatsioone AI poolt loodud valeinformatsiooni tõkestamiseks, mis viivad veelgi suuremat sensuuri ja sõnavabaduse olulise piiramiseni. Arvak ära, millist infot hakatakse nende regulatsioonide sisseviimisel valeinformatsiooniks määratlema. Eks ikka kõike seda, mis ei ole peavoolu seisukohtadega kooskõlas. Selliste reeglite jõustamisel on valitsusel väga lihtne väärinfo silti kasutades alla suruda teavet, mis on poliitiliselt ebamugav, isegi siis, kui see põhineb tõenditel. Aga kui Elon Musk juba mainisime, siis esmaspäeval postitas mees oma X-platformile järgmise teate. Suur ärkamine virgumisest on toimunud. See on sivilisatsiooni jaoks hea. Virgumise ehk võuk liikumise all peab ta siis silmas neid, kes igas olukorras rõhutavad rassilisele ja sotsiaalsele õiglusele ning ebavõrdsusele.
soolisele ebavõrdsusele, seksuaalvähemuste õigustele ja keskkonnakaitsele ning unustavad seejuures ära, et kusagil eksisteeris ka kunagi terve mõistus. Varasemalt on Musk virgumist kirjeldanud kui ühte suurimat ohtu kaasaegsele tsivilisatsioonile ja öelnud, et oma põhiolemuselt on virgumiskultuur lõhestav, tõrjuv ja vihkav. Põhimõtteliselt annab see kurjadele inimestele kilbi, et olla kuri ja julm, varjates end võlts vooruslikkuse taha. Hiljuti ütles ka Musk Joe Rogani podcastis, et tema arvates George Soros põhimõtteliselt vihkab inimkonda ja et ta toetab plaane, mis õõnestavad tsivilisatsiooni struktuuri. I mean, Soros actually, you know, he is, I believe, the top contributor to the Democratic Party. The second one was Sam Bankman-Fried. So, and Soros, I don't know, I mean, he had a very difficult upbringing. In my opinion, he fundamentally hates humanity. That's my opinion. Really? Yeah. I mean, well, he's doing things that erode the fabric of civilization. You know, getting DAs elected who refuse to prosecute crime. That's part of the problem in San Francisco and LA and a bunch of other cities. So why would you do that? Was it humanity or is it just the United States as a whole? I mean, he's pushing things in other countries too. He's not doing just the here. Same thing? Yeah. Now, George at this point is pretty old. I mean, he's not, you know, he's basically a bit senile at this point. But, I mean, he's very smart. And he's very good at arbitrage. You know, famously, he shorted the British pound. That's sort of how I think he made his first money, was shorting the pound. So he's good at spotting, basically arbitrage, like spotting value for money that other people don't see. Tuleb välja, et ka mitmed autotootjad on mõistnud, et elektriautode tootmisega õõnestavad nad oma jalgalustruktuuri. Endine tegevjuht ja praegune Toyota esimees Akio Toyoda on väljendanud arvamust, et elektriautode nõudluse vähenemine viitab sektori mõistmisele, et lihtsaid vastuseid saasteprobleemile ei ole. Muidugi ei ole ka saasteprobleemi, kui me räägime sellest muinasjutust, kuidas inimtekkeline CO2 äärmuslike kliimamuutusi põhjustab. Aga Toyota, kes on pikemat aega rõhutanud erinevate tehnoloogiate, seal hulgas hübriidide tähtsust, on saanud nüüd kinnitust oma varasematele seisukohtadele. Autotööstuses valitseb mure, sest elektriautode kõrgemad hinnad, kõrged intressimäärad ja laadimisvajadus on osutunud paljudele tarbijatele takistuseks. Tööstus seisab silmitsi ka investeerimisraskustega uutesse akuvabrikutesse ja tehastesse. Peamised probleemid hõlmavad kõrgeid tootmiskulusid ja toormenappust, mis mõjutavad otseselt elektriautode tootmist ja nende turuhindu. Toorained nagu liitium, koobalt ja nikkel on akutootmise põhikomponendid, mis on nõuduse kasvades muutunud nii kallimaks kui ka raskemini kättesaadavaks. Lisaks on piiratud laadimistaristu väljaarendamine samuti ressursimahukas, mis suurendab elektrisõidukite üldist ökoloogilist ja majanduslikku jalajälge. Hiljuti katkestasid General Motors ja Honda odavate elektriautode tootmise partnerluse, milles oli planeeritud kasutama hakata General Motorsi uut Ultium-akut. Ka Ford on oma tegevust seoses elektrisõidukite tootmisega kärpinud. Hetkel on vähemalt eestlastel üks motiveeriv põhjus elektriautot soetada, sest sellega on võimalus igal pool tasuta parkida. Nüüd aga plaanib Tartu linn selle lõbu ära lõpetada ja kõikidelt elektriautodelt tasuta parkimise load ära võtta. Autostumise vähendamiseks plaanib Tartu linn lõpetada tasuta parkimislubade väljastamise. Parkimistasu vabastusest jääb ilma hulk linnavalitsuse ametnike, aga ka kõik elektriautode kasutajad. Kui 150 parkimisluba muutub kehtetuks juba jaanuaris, siis 2025. aastast kaob Tartus tasuta parkimise õigus ka kõikidele elektrisõidukitele. Praegu saab kesklinnas tasuta parkida 1150 elektriautot. Kuna elektrisõidukeid ju ka toetatakse, et kui see arv kasvab siin paari 3000, siis lõppukohutes me ikkagi oma eesmärke ei saavuta. Õhusaaste on üks aspekt, aga lihtsalt kvaliteetne linnaruum on praegu võib-olla isegi olulisem, mida silmas pidada. Praegu üks argumenti elektriauto ostmiseks ongi see tasuta parkimine olnud. See on praegu väga mugav, et sa ei pea nagu puretsema parkimise pärast saad linna sõita ja kui see praegu ära võtta, siis momentil ma ei näegi väga suurt pointi enam elektriautot osta. Lisaks elektriautode tootjatele on hädas ka tuuleenergia firmad. USA tuuleenergia sektori languse peamised põhjused on kõrged intressimäärad ja inflatsioon, mis on paisutanud rahastus- ja operatsioonikulusid. Lisaks kimbutavad sektorid tarneraskused, mis viivad projektide viivitamiseni ja ajakavade ületamiseni. Eriti tuntakse mõju toormematerjalide hinnatõusu osas,
Betooni, terase ja haruldaste muldmetallide kallinemine tähendab, et tuuleturbiinide tootmise maksumus tõuseb oluliselt. Need kriitilised materjalid on tuuleenergiaprojektide põhikomponendid ja nende hindade tõus survestab tootjaid ning vähendab projektide majanduslikku elujõulisust, sundides seeläbi mõningaid arendajaid oma tegevust kärpima või projektides taganema. Niisiis tundub, et rohepöörde läbiviimine ja kliimaneutraalsuse saavutamine ei lähegi nii libedalt, nagu meile väidetakse. Ju siis peavad inimesed veel rohkem pingutama, veel vähem omama ja veel õnnelikumad olema. Ning lisaks roheenergia probleemidele on USA sagenenud ka massitulistamised. Eelmisel nädalal võis lugeda Lewistownis juhtunust, kus 40-aastane Robert Card tappis 22 ja vigastas kuni 60 inimest. Mees pääses põgenema ja leiti hiljem 13 kilometri kauguselt metsast surnuna. Väidetavalt oli Card endalt ise elu võtnud. Sellel nädalal tuli juba uus uudis järgmise massitulistaja kohta, kes õnneks oma tegu ellu ei viinud. Nädalavahetusel leiti Colorado lõbustuspargist 22-aastase Diego Medina surnukeha ning juhtunu asjaolud tekitavad palju küsimusi. Medinal oli kaasas täielik sõjaväeline varustus ning lõhkeained. Tema surnukeha kõrval oli seinale kirjutatud tekst: "Ma ei ole mõrvar, tahtsin vaid koobastesse pääseda." Ei ole täpsemalt teada, mis juhtus, mis mehel plaanis oli ja kas ta tegi endal ise otsa peale või aitas teda keegi teine. Muidugi mõista on selliste õuduste peasüüdlased kohe teada ja selleks on relvad, mis inimesi tapavad. Aga kurjad ameeriklased ei ole nõus neist loobuma, sest neile kohe meeldib 11 relvadega taga ajada. Samuti ei ole nad nõus loobuma lusikatest ja teistest söögiriistadest, mis nad paksuks teevad, aga neile lihtsalt meeldib süüa. Kuid kas relvad on tõepoolest ainus põhjus, miks Ameerikas pidevalt sellised kohutavad sündmused aset leiavad? You know what the CIA really dreamed of was sort of like a drug you could give to someone, get them to commit all sorts of unspeakable acts, and they wake up the next day and they don't remember what they've done. The MK Ultra program is well known. The American Intelligence Agency had paid for a series of brainwashing experiments under a project codenamed MK Ultra. The tests were conducted in secret in the United States and in Canada at a mental hospital attached to McGill University. Experimental drugs, including LSD, were administered to human guinea pigs. Regardless of the catch-all go-to conspiracy theorist moniker to explain away the possibility of this recent culture of mass shooters being connected to the CIA's MKUltra program, it is obvious that the guns cannot murder anyone without a psychotic madman behind the trigger. So one cannot help but look to a possible motive. And every time these possible MKUltra-tied shooters point the narrative towards themselves, it distracts from the government's corruption. The James Holmes we're seeing now is a universe away from the clean-cut, up-and-coming neuroscientist he once was. And it never fails. Within hours, these shootings are followed by calls to confiscate Americans' guns protected by the Second Amendment. Another assault weapon used to murder at least 16 people and perhaps another 50 being wounded. It's time for this House to act on extending the previous ban on assault weapons. This has nothing to do with the Second Amendment. This has everything to do with war on the American people. I want to do what'll work. And to me, the most clear danger right now are these high-capacity magazines. What did the main shooter accomplish with his demonic acts, disappearance, and alleged suicide other than the obvious? Not only had he locked down the state of Maine and neighboring areas of Canada, but he briefly put the national conversation on lockdown for citizens still turning to Mockingbird Media for answers to questions regarding known government corruption and the corrosion of national security. As the Pentagon intensifies World War III, the unanswered questions surrounding Biden's pay-to-play schemes tied to a $200,000 check and a nearly $3 million purchase of his Rehoboth beach home on his salary. According to bankruptcy court documents, James Biden received these loans, quote, based upon representations that his last name, Biden, could open doors and that he could obtain a large investment from the Middle East based on his political connections, end quote. On March 1, 2018, AmeriCorps wired a $200,000 loan into James and Sarah Biden's personal bank account, not their business bank account. And then on the very same day, James Biden wrote a $200,000 check from this same personal bank account to Joe Biden. James Biden wrote this check to Joe Biden as a, quote, loan repayment.
AmeriCorps, a distressed company, loaned money to James Biden, who then sent it to Joe Biden. Even if this was a personal loan repayment, it's still troubling that Joe Biden's ability to be paid back by his brother depended on the success of his family's shady financial dealings. We can only expect more bizarre incidents like the one in Lewiston, Maine, to ramp up. Was 22-year-old Diego Barajas Medina an MKUltra patsy whose programming failed? Medina was wearing body armor, a ballistic helmet, patches, and tactical gear, and armed with an AR-15-style gun and explosives, and was found dead inside a Colorado amusement park with an eerie message scrawled on the wall, "I am not a killer, I just wanted to get into the caves." He was well intended to do something very heinous. Again, why would you prep for that? And whatever he had intention, fortunately, he did not follow through with it. After a police search, no evidence of bomb-making materials were recovered in Medina's private residence. The weapons found on the man were ghost guns, which do not have serial numbers and therefore cannot be traced. Why was Robert Card outfitted after going to a military mental institution in the summer of 2023 with high-powered hearing aids that his sister-in-law reported were telling him horrifying suggestions? Why did it take the FBI 24 hours to go to Robert Card's house when the public bulletin came out revealing his home address just a few hours after the shooting? Distractions and false narratives. It's the name of the deep state game. Eesti noortel ei ole veel õnneks kombeks relvade ja lõhkainetega lõbustuspargis käia. Aga nad käivad teatris. Ja seda telefoni, söögi ja joogiga. Mis esmapilgul võib-olla ei tundugi väga hull, aga päris mitmel teatril on saanud villand, sest etenduse ajal valjul häälel rääkimine, mobiiltelefoni kasutamine, söömine ja joomine, hilinejate liikumine ridade vahel ning muud häirivad käitumisvormid on ootamatult muutunud teatrisaalis tavapäraseks. Et meelde tuletada elementaarsed tõed ning ühtlasi ka tõsta esile viisaka ja austava käitumise olulisust, lükkasid Eesti teatrid ühiselt käima kampaania "Märka, et oled teatris". Ugala turundus ja avalike suhete juht Annika Vihman rääkis, et Ugala kogemuste põhjal on paraku sagenenud sellised olukorrad, kus keegi publikust unustab, et ta parasega teatris viibib. Õnneks on meie publik enamasti tähelepanelik ning teatrirahva suhte sooliv. Sagedamini juhtub segamist noorte ja laste etenduste ajal ning klassikülastustel, rääkis Vihman. Seepärast ongi see kampaania korraldatud, et teatrisse tulles teadvustataks, milline käitumine võib näitlejade etendust segada. Kõige sagedasem mure on Ugalas helendatavate ekraanidega. Kõige enam häirib teisi vaatajaid ja näitlejaid, aga valjuhäälne rääkimine saalis. Ugalas on olnud juhtumeid, kus on lõhutud teatri inventaari. Saalis söödud ja joodud tõi Vihman näiteks. Õnneks on need pigem üksik juhud. Töötame teatris hetkel ka võimalusega, et ekstreemsematel juhtudel on näitlejal õigus etendus katkestada. Vihman lisas, et näitlejatel on kõige keerulisem see, kui vaatajad saalis omavahel vestlevad või valjuhäälselt etendusse sekkuvad. Kampaaniaga on ühinenud Ugala, Vatteater, Eesti Noorsoteater, Rahvusooper Estonia, Vene Teater, Teater Nuutrum, Kuressaare Teater, Rakvere Teater, Tartu Uus Teater, Vanemuine ja Eesti Draamateater. Vatteatri eestvedamisel on valminud 3 õppevideot, mis tuletavad meelde mõningaid lihtsaid reegleid ja toovad välja suuremad murekohad. Et teravaim mure on noorte ja lasteetendustel, siis on videod mõeldud eelkõige noortele vaatajatele. Lisaks plaanivad kampaaniaga ühinenud teatrid leida muid viise, kuidas õhkkond etenduse ajal taas teatrisõbralikumaks muuta. Ugal on pärast klassikülastusi saatnud koolidesse kirja ning palunud enne järgmist teatriskäiku laste ja noortega rääkida käitumisreeglites teatris. Nüüdsest plaanime seda teha enne teatrikülastust, ehk saadame käitumisjuhisega meelespea juba koos teatripiletitega kaasa, lausus Vihman. Meie huvi on aga muidugi see, et noorte ja laste teatrihuvi säiliks. Koos vanemate ja õpetajatega peame suutma harjutada neid teatris viisakalt käituma. Ausalt öeldes võtab kohe päris sõnatuks. Ja muidugi tekib ka kohe küsimus, et mis on juhtunud ja kuidas me nii kaugel oleme jõudnud, et teatrid ühes koos selliseid kampaaniad peavad tegema hakkama. Kas probleem on koduses kasvatuses ja uutes trendides selles, soorusorganisatsioonide poolt rahastatud haridussüsteemis või milles? Kui vaatajate hulgas on neid, kes teavad vastust, siis panu lisage see video alla kommentaaridesse. Kas siis YouTube'is või Vanglaplaneedi lehel selle postituse all. Ja mõned paremad neist püüan ma järgmises saates ette lugeda. Paha lugu on ka majandusega. Ning kui arvestada, kui palju on keskpangad viimaste aastate jooksul raha juurde trükkinud, siis pole ka midagi imestada. Olukorrast arusaamiseks pole tarvis teha muud, kui vaadata üle vaid mõned nädala jooksul ilmunud majandusuudiste pealkirjad. Wall Street Journal hoiatab, et intressimäärad on üleval ja valmistuda tuleb finantsdraamaks.
Statistikaameti hinnangul pingetele majanduses leevendust ei paista. Eesti Pank hoiatab, et Eestis toimuv ohustab töökohti. Lisaks mitu pankrotti ja koondamisteemalist uudist ning selgub, et euroala inflatsioon langes tublisti, Eestis aga hoopis tükis kasvas. Lisaks tutvustas Kliimaministeerium uut 2025. aastal rakenduma pidavat korda, mis ähvardab tuua tarbijatele kõrgemad prügikulud. Kliimaministeeriumi ametnikud tõid teisipäeval pressikonverentsil välja, et Eesti on üks 18. Euroopa Liidu riigist, kus ei suudeta piisavalt prügiringlusesse võtta. Selle probleemi lahendamiseks on ametnikud välja töötanud uue seaduskava. Prügikoht ei ole prügimäel, kõlas teisipäeval ametnike suust. Eesti inimesed peavad hakkama rohkem prügi sorteerima ja prügi tekitamise eest ka rohkem maksma. Inimesi ootavad ees ka uued kohustused. Kui seni tuli kodu juures koguda kahte liiki jäätmeid, siis nüüd pannakse välja neli konteinerit. Inimeste jaoks läheb prügi kallimaks. Näiteks segaolme jäätmete hind peaks olema ministeeriumi hinnangul kolm korda kallim. Aga see, kui sorteeritakse valesti või kui üldse ei sorteerita, oleks veel kallim. Kus ma viskan nüüd selle siis? Rahvas tootab ees ka kopsakas arve prügi põletamise pärast. Nimelt plaanivad ministeeriumi ametnikud kehtestada põletamistasu ning liita Iru jäätmepõletus tehase kvoodikaubanduse süsteemiga. See tähendab, et Iru jaam peab hakkama endale CO2 kvoote ostma. Koppeli sõnul toob see aastas kaasa umbes 10 miljoni suuruse lisakulu, mis omakorda tarbijatele edasi antakse. Muutmisele läheb ka pakendiseadus. Müügipakenditele tuleb ministeeriumi sõnul turule laskmise tasu, mis sõltub pakendi liigist ja materjalist. Kui mõnel saate vaatajal tekib küsimus, et mida ma selle piimaklaasiga siin pidevalt vehin, siis tegemist on tasuta piimaga, tervist kahjustavast tööst tulenevate terviseprobleemide ennetamiseks. Kui nõukaajal jagas seda riik, siis see konkreetne klaasitäis siin on panoptikumi vaatajate otsene panus selle saate valmimisse ja nad toetavad mind 1 liitri piimaga, ehk siis 1 euroga kuus. Mõniga rohkem. Kes seda veel soovivad teha, siis selleks teil ei ole tarvis teha muud, kui vormistada oma internetipangas püsikorraldus kontole, mille te leiate Vanglaplaneedi portaali alusest. Määrate summa 1 euro, valite endale sobiva kuupäeva kord kuus ning selgituseks võite märkida näiteks piim, tasuta piim või mida iganes soovite. Võtab aega vaid mõne minuti, aga see annab teile kindlustunde, et panoptikumi saatejuhi tervis on korras ja iga nädal on jälle uut osa oodata. Muidugi suured tänud kõikidele vastupanuliikumise tasulise paketi omanikele, Vanglaplaneedi e-poe klientidele ja loomulikult neile, kes on panoptikumi saadet või Vanglaplaneedi lehel kajastatavad informatsiooni jaganud. Sõjauudiseid ka, kus pinged aina kasvavad. Nii USA kui ka Iisraeli juhid on keerutamata välja öelnud, et mingisugusest relvarahust ei ole mõtet rääkidagi, ning Iisrael on kaasas oma jõude vaid suurendanud. Iisraeli peaminister Benjamin Netanyahu kinnitas, et võitlus kaasas kujuneb pikaks ja raskeks. Samal ajal kui Iisraeli väed pommitasid 2 päeva järjest Gaza sektori suurimat põgenike laagrit, öeldes, et selle operatsiooni käigus tapeti võtme tähtsusega Hamasi komandör, kes oli seotud Palestiina äärmusrühmituse Hamas 7. oktoobri üllatusrünnakuga juudi riigi lõunosas. No ju siis oli mehel mitu elu. Ja ilmselt oli ka selles autos, mille Iisraeli tank sodiks lasi, mõni väga tähtis isik, vähemalt tema lähedaste jaoks. Järjest kasvavad ka pinged Iisraeli ümbritsevate riikidega. Iisraeli sõjavägi teatas, et pärast Iraani poolt toetatud Jeemini huti mässuliste korraldatud raketi ja droonirünnakud Iisraeli vastu, paigutasid nad Punasele merele tugevduseks sõjalaevad ja Iisrael peab seda nüüd uueks rindeks. Iraani toetatud Liibanoni islamistliku ühenduse Hezbollah liider ütles oma esimeses kõnes pärast Iisraeli ja Palestiina äärmusrühmituse Hamas konflikti lahvatamist, et laus sõda Lähis-Idas on reaalne väljavaade ning selle vältimiseks tuleb lõpetada rünnakud Gaza sektori vastu. Aga seda võimalust vist ei paista kuskilt. Samuti süüdistas Hezbollah juht Ameerika Ühendriike Hamasi ja Iisraeli konflikti puhkemises. Sama on teinud Türgi president, kes ütles, et lääne riigid on peasüüdlased Iisraeli armee massimõrvas Gaza palestiinlaste vastu. NATO peasekretär Jens Stoltenberg rõhutas aga, et kogu selle Lähis-Idas toimuva tohuva pohu juures ei tohi unustada Ukrainat. Probleem on nimelt selles, et kui siiani oli kõigil kindlalt teada, et Vene armeel on vaid natukene vananenud relvastust, laskemoona pole ollagi ja sõdurite moraal on madal, sest nad kõik on vägisi rindele veetud narkomaanid, joodikud, pätid ja kaabakad, siis eelmisel nädalavahetusel tuli pomm uudis.
Postimees kirjutab, et kolme rindel sõdiva Ukraina pataljoni komandori kinnitusel jätkub Vene armeel endiselt nii relvastust, laskemoona kui ka elav jõudu, kelle ettevalmistus polegi nii nigel kui arvatakse. Sellise jutu peale saab teha vaid ühe järelduse. Nende kolme komandori näol on tegemist lihtsalt Vene trollidega, kes levitavad Putini propagandat. Saate lõppu panen ma aga mängima video, mida ilmselt nii mõnedki on juba näinud. Nimelt neljapäeval vestlesime telegram.ee tegijatega ja arutlesime päevakajalistel teemadel. Samuti Telegrami konverentsist Tuleviku foorum, mis toimub juba laupäeval 11. novembril Tallinnas Cinnamon T1 suures saalis. Konverentsil keskendutakse lahendustele ja seda nii enesearengu, finantshariduse, tervise, õiguse kui ka ühiskondlikus plaanis. Ühes vestlusringis osalen ma ka ise ja arutame koos Helen Lasni, Robert Sarve ja Elvis Braueriga, kuidas teha nii, et koronakriisis toimunud inimõiguste rikkumised ei saaks kunagi enam korduda. Nii et näeme Telegrami konverentsil. Pileteid veel on ja kes ei ole jõudnud ära osta, siis kasutades koodi Peeter15 saate pääsme 15% soodsamalt. Aga tasub kiirustada, sest pakkumine kehtib vaid 9. novembrini või kuni pileteid jätkub. Minu poolt tänaseks kõik, aga hoidke silmad lahti, sest liiguvad kuuldused, et taaskord on suurem hulk toidumoona kokku kogutud ja valmistutakse järgmiseks pidulikuks lõunasöögiks meie kalli peaministri ülistamiseks. Seniks aga suured tänud, et leidsite aega kuulata, vaadata ja kaasa mõelda ning kui härra Svaab annab, siis järgmine saade juba nädala pärast. Kõike head! All right, tere Peeter! Tere Peeter! Tere Ando, tere Marianne! Tšau! Nii, täna on 2. november 2023 ja mõtlesin, et räägime korra Peetriga, uurime, mis ta vahepeal teinud on ning pärast pole räägime ka Telegrami konverentsist, mis toimub järgmine nädal laupäeval 11. novembril, kus ka Peeter on üks kõneleja. Ja Peeter osaleb siis paneelvestluses, kuidas teha nii, et koronakriisis toimunud inimõiguste rikkumised ei saaks kunagi enam korduda. Ja. Pika nimel. Näe, kui... Mis sul praegu põhi huvid on? Mis sul toimub? No, mis vahepeal toimub? No praegu on ikka see Iisraeli ümber seal toimuv see teema. Mm-hmm. Et no, see asi on kuidagi nagu nii kahtaseks ära läinud, et no, ma ei tea, kui me päris algusest alustame, mis seal toimuma hakkas üldse, siis on ju minu mõelest see on isegi nagu massimeedias nagu välja käidud vahvalt, et see on Iisraeli 9/11, eks ju. Et no, sellega võib ju nagu seekord nagu täitsa nõus olla massimeediaga sellepärast, et see, mida nüüd seal tegema hakatakse, no ilmselge oli see, et see ei olnud mingisugune üllatusrünnak, mis seal ju tehti tegelikult, ma arvan, sellega olete teiega nõus. Ja. Et nüüd mingi 2 aastat ette planeeritud rünnak ja kõik hoiatused asjad olid olemas ja siis nüüd öelda, et oi, et näed jah, et Iisraeli luure ei teanud mitte midagi ja kõik läks nagu lihtsalt juhtus niimoodi ja nüüd on vaja räigelt siis hakata kätte maksma, et no, täpselt samamoodi nagu Ameerika ju Iraki ja Afganistani tungis, et see üllatusrünnak. Aga nüüd nagu huvitav see, et mida nad nüüd siis sellest välja võluma hakkavad, et noh, ma ei tea, enne siis kui Ukraina kriis käis siin kõik rääkisid, et jah, et läheb ikka suureks maailmasõjaks ja siis ma nagu väga ei uskunud seda, aga praegu vaatad küll, et järjestalt neid ümberkaudseid riike tuleb juurde, kes selle madinaga seal nagu ühinevad, et kus on juba füüsiliseks läinud kergelt see asi, eks ju, ja kus on lihtsalt sõike sõnasõja tasemel ja siis muidugi USA on seal sees juba ja viimane tore asi oli, mis ma vaatsin, et noh, USA ütles ikkagi otse välja, et mingisugust rahu nad selles piirkonnas hetkel praegu ei poolda. Et. Ja, see on päris rets, kuidas just see Iisraeli teema nagu, et kui seal Ukrainas veel nagu noh, on just kui nagu mingisugused mõistuslikud argumentid ka kasutusel, siis selle Iisraeliga seoses ongi niimoodi, et nii juudid, kui saad sinna selle vastu, siis kindlasti oled antisemiit on ju, et saad pinnad läheb jälle nagu lahti mingi täiesti sõgedaks, et uskumatu, kui vähe on nagu seda sellist vaatame nüüd natuke kaine pilguga, et hästi selline noh, rets jukane nagu ongi. Oota, aga minu mõelest veel eraldi teema on see, et vaata isegi kui mainstream on öelnud, et see on just kui nagu 9/11, aga siis... Nemad ütlevad see teise nurgaat, jah. Ja, aga ütleme niimoodi, et see, et nagu, et ajaloos mingi kõige retsim see sõjavägi, mis valvab pisikest Eesti suurust riiki, nüüd lambist pole olemas, eks ju. See on nagu multifilmi senaarium, see on nagu lihtsalt niivõrd lamp nagu. Ja siis meil on need suured nimed, kes seal on kõik see Trump ja Ron DeSantis,
Eestis see Mart Helme ühes suust räägivad. Oi, issand, Jordan Peterson, on mingid retsid nimed, mis on nagu justkui nagu heas nimekirjas, kohati nagu vaatad, et nad saad nagu pihta asjale. Nüüd on nagu täiesti pilikud, lased täpselt lindi pealt ühesugune jutt. Oi, et Iisrael on siin see ohver, me peame nüüd kõik kaitsma. Ja nüüd ongi, siis ma võtlen jälle, mul on reaalselt siuke tunne, nagu ma elaksin seal Truman Shows, kus enamus inimesed minu ümber on näitle, siis ma võtlen, kuidas see võimalik, et ei saa aru või... Kas see, mul, mina jälle mõtlen, et see kuidagi kaudselt on seotud sellega, et seal USA-s kõik need mehed on ära lõigatud, nagu kuidagi on nii, et nad nagu... See lihtsalt on sul kuidagi nagu juba geneetilisel kaasas või sünniga kaasas, et kohe kui Iisrael midagi tehaks, siis sa pead nagu olema Iisraeli poolt. No ja just, et tekib jälle see sama see COVID-i tunne, et enne COVID-it oli ka ju Ekreli ajas väga õiget asja ja siis kui see COVID tuli, siis nagu keerasid kõik nagu tagurpidet, kuigi isegi rääkisid alguses nagu normaalset juttu. Et see nüüd, et Ekre tüübid, me ühes selles, minu selles panoptikumi saates ka Timo Kalausega rääksime, võtsime selle asja ette. Teil oli ju Mart Helmega kunagi oli interviu, kus ta küsisite käest, et noh, et kuidas see selle 9-11 on, et kas see oleks võinud olla äkki siukene, noh, nii-öelda sisetöö, eks ju. Siis ta tõi ju päris palju näiteid, et kuidas Ameerika on siukseid sõdu alustanud, eks ju. Ja see nüüd, et arvate, et ta ei saa aru, mis seal Iisraelis tegelikult toimub ja et see võis olla selline, noh, lastud juhtuda rünnak, siis ma elu sees seda ei usu. Aga lihtsalt ongi, jah, ma ei saa ka täpselt aru, et mis toimub, aga noh, ilmselt on ikkagi mingisugust suuremat konflikti vaja ja siis kõik riigid peavad sellega kaasa jooksma või ma ei kujuta ette. Ja aga siis tekibki jälle see, et ma olen seda mõnest aastat rääkinud, et päeva lõpuks ei olegi vahet, keda sa sealt valid. Kas sa võtad konservatiivi või liberaali või ükskõik, kelle sa võtad. Nad esindavad väga sarnast poliitikat. Kui nad kõik vaikivad, et 9-11 on sisetöö, kui mitte keegi neist ei uuri, mis toimus korona ajal ja mitte kedagi juhita, kaasa arvatud varrot ei juhita see, et võtta kõik koronateroristid vastutusele, et kui me peaksime võtma eesmärgiks, et tagada see, mis toimus koronaga, et see ei saaks mitte kunagi korduda, siis seal ei ole mitte ühtegi erakonda, kaasa arvatud need uued mingised, kes seal Nursipaluga tegelevad, neid ka see teema juhitas. Ma olen sellega rääkinud, kes seal on see Kertu Luisk, jah. Mm-hmm. Neil ei ole seda teemat programmis, ehk siis mitte keegi sellega ei tegele. No eks on vaata, et ega iga asjaga ei jõuagi tegeleda. Tegelikult peaks meil olemagi nii, et iga üks võtab mingisuguse teema ette, eks, aga siis ta peaks seda ajama ikkagi nagu nii ka, et on aetud, mitte see, et noh, jällegi Ekre juurde tagasi. Ja täpselt, et noh, et ühelt maalt ütlevad ühte juttu ja teisest kohast juba teist juttu, eks ju. Et jah, selles mõttes küll, et oleks vaja kuidagi nagu need asjad endale ikkagi nagu selgeks teha ja julgelt välja öelda kõik need teemad. Et see on kindlasti nüüd üks teema, mis me peaksime seal konverentsil nagu rääkima, et kui me oleme ka olukorras, kus ükski erakond või poliitik neid kõige suuremaid teemasi nagu ei kajasta, siis mis nüüd saab nagu? Selles suhtes, et ilmselgelt keegi meist ei taha automaksu, aga kui me jaurame ka enda automaksust ja selle üle, kas Kaja Kallas on hea või halb, need suured asjad on kõik alles juba. Just ja Joller, kes käis rääkis lastele, et kui puhas ja looduslik toode see COVID-i vaktsiin on, tema on nüüd meil kenasti riigikogus ja mis ta on mingi desinformatsioonikampaania läbi viia meil varsti või mis iganes kuradi õpeta selle Ameerikas tegemas käis. Ja materjal on olemas. Selle mõttes, et nüüd ju isegi FDA ütleb, et igasugused COVID-i ja gripi vaktsiinid koos tehes on, noh, tõstavad seda insuldi riski ja kõike siukest või seda vabandust infarkti riski. Ja ei, inimene käib ja räägib edasi, nagu poleks mitte midagi juhtunud, eks? Mm-hmm. See täitsa ebareaalne. Ja need inimesed, kes siin Eestis kõik oma süstid kätte said, neil on ka jumala savi nagu, et mis sest, et on vigased ja siin mingid perekonna liikmed surnud. Pohu, Joller on alles, kõik erakonna, kõik sama läheb, kõik teeb samamoodi edasi. Ja, just, jah. Väga põnev, jah. Et eriti huvitav on see just kui sellepärast, et nüüd on ju tulekul see WHO pandeemileping ja terviseeskirjade muudatused, et see, mis seal on kirjas, on ikkagi nagu päris räige. See on täpselt selline teema, mis peaks huvitama absoluutselt kõiki, sest et see on, noh, kui see leping nüüd ratifitseeritakse, siis saab päeva pealt teha selle COVID-i tagasi niimoodi, et silm ka ei pilgu ja niimoodi, et Eestil pole isegi mingit otsustusõigust. Just, jah. Ja ilma asjad. Kogu maailmas päeva pealt.
Ja ilma asjata ju nad seda lepingut ei tee. Et, no, mina praegu, noh, see mõttes, et hästi pessimistlik lähenemine ongi see, et noh, praegu on näha, et ikka mingisugune majanduskriis ja majandussurutis hakkab ka peale tekkima. Igapäevaselt uudised vaadata siis igasugused pankrotti ja koondamislaine, et noh, see on ikka räige juba, mis on, eks ju. Ja kui me nüüd mõtleme nagu teise maailmasõja peale, siis oligi, et kõigepealt oli see nii-öelda suur depressioon, siis tuli suur maailmasõda ja siis noh, veel tagasi minna siis, mis peale esimest maailmasõda juhtus, tuli ju see nii-öelda Hispaania gripp, eks ju. Ja need lepingud asjad on kõik kenasti ette valmistatud, et noh, põhimõtteliselt tsensuur, siuk asi pole üldse probleem kehtestada, kui mingi sõja olukord on. Et no, mulle vägis jääb siuke mulje, et kuna inimesed on ikkagi nagu nii räigelt juba ärganud, siis nad peavad kõik oma need kaardid korraga välja käima, et meie suguseid ikka täiega maha suruda. Et, no, ma ei tea, kuidas teile tundub nagu selle ärkamise suhtes, sest no, ma siin olen kõik nagu inimestega rääkinud, et kes on võibolla, no, võibolla pole nii pikalt selle asja sees olnud, aga teie olete ka ju kahekesi mõlemad ikkagi juba aasta kümned võib varsti öelda, eks ju, selle teemaga tegelenud. Tulime mingi aasta või kaks pärast sind. No võt ongi, ma arvan, et enne seda ikkagi juba ju saite aru ka tegelikult, et üks asi on see nagu väljatulek, aga see no, Truman Show'st aru saamine, nagu sa Ando ütlesid, et no, see on juba ju pikemat aega, eks? Et aga see rahvamass, mis on nagu ikkagi juba ärganud ja saavad aru, mis moodi asjad käivad, see on ikka räige minu mõelest juba. Aga vaata, sellega on see sama teema nagu oli korona ajal, et enamus inimesed said aru, et see on vale. Nad ütlesid, et ma ei taha seda maski, aga nad panid ikkagi ette, sest ta ei viitsi jauratada, ei viitsi vajelda, tahab sinna poodi minna, tahab rahulikult oma elu elada. Mina arvan, et see läheb täpselt samamoodi nüüd ka. Ükskõik, mis nad kehtestavad. Vaata see, et nad juba võtsid selle süsti vastu. Ma arvan, et pooled, kes tegid süsti, tegid vastu tahtmist seda. Aga see, et nad selle ära tegid. Mõtle, millega nad riskis, nad teadsid, nad võivad surma saada, aga et nad seda tegid, ma arvan, et nad lähevad ükskõik millega kaasa. Ma arvan, et nad automaksuga kaasa kõigega. Ma võin eksida. Aga väga valikut ei ole, jah. Aga sellepärast ongi vaja nagu midagi ja kuidagi moodi teha. Et noh, mul mingisugused mõtted on, aga need ma jätaks äkki sinna konverentsile siis. Tuleb põnevus aga. Mul on reaalselt niimoodi, et ma olen nagu energiat täis, ma ei ükskõik teha, aga kui ma näen, et inimestel on lihtsalt pohvi, mul on ka pohvi nagu. Mina käin kickboksi treenis, ma tean, kui siin Mad Maxiks läheb, ma saan enamustest jagu, mul on selles suhtes savi. Mul on sama teema, ma nagu võitluskunste väga ei arrasta, aga ma olen endale soetanud mingisuguseid asju, et katsuda mul hoovi peale tulla. Jaa. Okei, aga mis sa veel tahtsid rääkida? Ega nendast asjast tahtsingi. Et me tegelikult me tahtsime seal kuidagi seal konverentsil leida nagu lahenduse või mingisuguse idee, et kuidas seda communityt luua. Ja vaata, seal kuigi inimesed kirjastasid, me tegime küsitluse kunagi ja seda üldse tahaks kuhugile kuulda või midagi. Et minu mõelest ta ei pea olema üldse Telegrami community, ta peab olema see community, mis ühendab need inimesed, kes saavad aru, mis toimub ja kes julgevad midagi ette võtta. Mm-hmm. Aga mis asi see on, kuidas see on, ma ei tea, et see lahendus oleks kuidagi vaja nagu leida. Jaa, et me tegime... No ilmselt tuleks... Me tegime küsitluse, kus me nagu siis vaatasime, et kas inimesed tahaksid nagu päris elus kohtuda, kas nad tahaksid, et see oleks online community, kas nad lihtsalt soovivad nagu, ma ei tea, oma hobisid harrastada koos sarnased mõtlevate inimestega või nad reaalselt ikkagi sooviksid, et nii, nüüd võtame midagi ette. Et me võtame need vastused ka seal kõik ette, aga ongi nagu päris keeruline on ikkagi veel aru saada, et mis siis see asi nüüd on. Et seal saab nagu mitmes suunas minna. No võtta ongi, et nii palju kui on inimesi, nii palju on erinevaid lähenemisi arvamusi, et ma arvan, et see võiks olla võibolla vähe suurem, et mis nagu hõlmaks väga paljusid inimesi, aga et seal sees oleks võimalik teha nagu ka erinevaid tegevusi, sest noh, mõni inimene tõesti ta ei julgegi ja ma saangi aru, et noh, loomus ongi inimesel siuke, et ta ei julgegi väga oma näoga kuskil esineda, aga ta tahab lihtsalt seda nagu siukest õlatunnet, et aru saada, et ta ei ole üksinda see hull, kes nagu niimoodi mõtleb, et vaid teisi siukseid on ikkagi nagu väga palju, et Mm-hmm. Et juba see on nagu minu mõelest väga oluline. Minu mõelest oluline on see, et me ei saa erakondade peale lootma jääda. Et mina isiklikult tunnen, ma tean, et see on väga vastuoluline. Minu jaoks EKRE on kontrollitud oppositsioon, vähemalt see, kuidas nad käituvad. Ma arvan, et ma ei usu, et keegi neile maksab. Ma ei arva seda, aga see, kuidas nad teevad, pigem küsida nii, et kui sa tahaksid, et EKRE oleks kontrollitud oppositsioon, siis mida nad peaksid tegema? Mina ütleks, täpselt nii, nagu nad teevad, laske edasi. Ja ka siin ongi see küsimus, et nad lihtsalt rakendavad enese tsensuuri. Nad on lihtsalt,
Nad on ikkagi ennast ju, vaatame nüüd viimase 10 aastaga retsilt üles töötanud, et kunagi nad ju ei olnud parlamendis, siis nad lihtsalt tulid sisse ja nad, nende populaarsus kogu aeg tõuseb. Nad ilmselgelt teevad mingid asju õigesti, aga see ongi see, et nad on läbi hammustanud, kuidas olla võimu juures ja täpselt sellest lähtuvalt nad teevad oma otsuseid nagu kõik teised erakonnad. Et selle jaoks on ju olemas eraldine küsitlused, nad vaatavad, mida enamus nende valijates tahab ja täpselt nii nad teevad. Mm-hmm. Siin ei ole üldse küsimus selles, et mis nad ise mõtlevad või arvavad asjadest, vaid küsimus on selles, mida nende valija tahab. Aga valija tahab seda, mida talle ette moka peale määritakse. No just, nii ongi. Kuna enamus valijaid ikkagi ju jälgib peavoolu meediat ja seda, mis sealt tuleb, no siis nii lähebki. Nendel kriisihetkedel ma mõtlen. Kriisihetkedel on alati nii, et kui on nagu mingisugune lebom hetk, siis loomulikult on lihtne vastanduda ja teha kõiki neid trikke. Aga kui nüüd on see kriisihetk, siis nad ikka lähevad kõik sinna kindla peale. Kindla peale. Mm-hmm. Ja täpselt, jah. Aga no võtta, Nursipalu sellest teemast rääkisite. No see ereerakond nii öelda, kus, kus on seal see sama Kertu Luisk. Ja nende, kui seda nagu programmi vaadata, siis no jah, tõesti, me ei saa nende erakondade peale lootma jääda, aga samas oleks nagu hädasti praegu vaja Ekrele mingisugust alternatiivi. Et näidata, et, et kui on vähe süksem, jõulisem ja konkreetsem erakond, kes ütlebki välja, et, no, et, et meil ei ole vaja seda mingisugust no, seda sõda Ukrainaga, et no, see ei ole meie sõda, eks ju, et, et me ei pea kõikide nende jamadega kaasa jooksma. Et, ma arvan, et, et see punt nagu tegelikult on süke, kes, kes on palju julgem. Et, no, neil ei ole veel midagi kaotada vähemalt, et nad ajavad oma asja nii nagu, nagu nad on ajand ja rääkinud, et Ekrel on tõesti praegu nagu midagi kaotada juba ja siis nad ei julgegi võibolla. Ja aga sellega on niimoodi, et ma saan aru, sa saad välja, et nemad see erakond saab öelda välja, et see ole meie sõda, aga kui nad lähtuvad narratiivist, et sõjad on päris nii nagu meile räägitakse, siis nad ei, minu silmis nad ei lähe lõpuni välja, sest et kui me saame kõik arvata 9-11, meile valeteti. Kui nad selles osas valetasid, on absoluutselt kõik sõjad kohe küsimärgi all. Aga nad ei lähtu sellest. Nad ei räägi, sest ma küsisin sellelt Kertut, et näita oma kodulehel, kus on kirjas, et 9-11 on sisetöö. Kus on kirjas, et eesmärk see võtta koronaterroristid vastutusele. Seda ei ole. See tekst on küll ilus seal, et see Eesti see mingi kultuur ja kõik need jutud, aga see tekst on selles päeva lõpuks väga saarane, mis neil teistel erakondadel on tegelikult. No jah, aga ma arvan, kui Kertu, kes küsid, et, et kas ta on nõus, et 9-11 on sisetöö ja... Ja see et, ongi tuleb... see, et see, mis Kertu ise arvab ja mis on nagu seal erakonna selles, et, et eks ikka vaata, noh, erakond paratamatult ikkagi tahab kõnetada nagu laiemat ringkonda inimest, et, et nii lihtsalt... Et jah, ega sinna programmi ei saagi jah, kõike nagu niimoodi detailselt võibolla nagu sisse tuua, eks ju? Aga noh, kui ma tean neid inimesi, kes seal sees on, siis nad kõik on jumala kindlad selles, et, et see nainile veel on selline kahtane värk, et, seal, et see puhas nagu kindlasti ole, et mis iganes selle arvamus neil siis on. Eks? Mm. Et, no, mina arvan küll, et, et on vaja nagu sükkast mingisugust kõrval jõudu veel, et noh, võtta, poliitika on selline asi, et, et noh, mingit pidi peab seal kuidagi sees olema ja et seda süsteemi nagu lammutada, siis tuleb seda, no see on nagu see matrixisse minek jälle, et, et me ei saa nagu väljapoolt seda võibolla nagu nii lihtsalt, et seda tuleb ka teha, et seda tuleb mõlemilt poolt proovida, ma arvan. Mm-hmm. Et üks ei välista teist. Selles mõttes kindlasti oleks ikkagi ka väga oluline, et oleks mingisugune selline poliitikaväline kogukond ka, kes hoiaks rohkem kokku, kes paneks nagu kirja mingisugused eesmärgid, mingisuguse plaani, kuidas midagi kuskilt uuristada, mõjutada, teha. Ja, täiesti nõus. Ei ollagi ise seisev ja ehitada ennast üles väljaspoolt süsteemi, et kui midagi juhtub, siis ei juhtu seda, et nüüd need inimesed lähevad kaasa sellega, vaid nad saavad kindlalt nagu enda asja ajada, ilma et peaks korda. Mm-hmm. Ja see idee on ju tähtis, mitte see mingisugune erakondlik kuuluvus või mingisugune siuke, noh, kellegi käe all nagu töötamine, vaid see, et mida me kõik koos arvame ja mida me tegelikult saavutada tahame. Mm-hmm. Absoluutselt. Varsti tuleb ka see, no nad juba võtsid vastu, see on see digiteenuse seadus. See vist, ta on juba minu seda jõustus augustis. Mm-hmm. Aga see on siis see seadus, et suured platformid võivad saada 80 000 eurot trahvi, kui seal peal on mingi info, mis neile Euroopa Liidule või Euroopa Komissionile ei sobi. Seal on mingid teised summad, see 80 000 on see, mis tuleb selle... Meesugustena? Ei, mis tuleb selle tervise... Ah, tervise selle, okei, okei.
Seal on mingid suuremad summad, ja, et nendele suurtele platformidele, kui nad lubavad vale info levida. Aga see sama, see digiteenuse seadus pidi meiesugustele jõustuma järgmise aasta kevadel millalgi. No, see saab huvitav olema, mis meil siin saama hakkab äsemalt, et ma olen ka igatpidi mõelnud, et kuhu siis oma serveriga kolida või mida teha või mida rääkima hakkad üldse. No vaatame, siukene, ma ei tea, nõukaeg tuleb tagasi, et peab hakkama, kuidas? Et saab olema väga põnev, peame hakkama võibolla mingisugustes kodeeritud keeles nagu rääkima, et ongi mingi, ma ei tea, vaktsiinid on maasikamoos ja... Ja, no võtta, täpselt. Seda on kotlet ja muud sellised. Ja just, jah. No jah, selline nõukaeg tuleb tagasi, et ei ainult riidada vahele saab kirjutada. Ja, Peeter, ma tahtsin küsida, kas sa selle vabaduse portaali Paul Keresega oled ka suhelnud või? Ei ole. Aga tead seda tüüpi või? No see mõttes, et ma tean, jah, kes ta on, aga ma isiklikult ei ole suhelnud, jah. Et me tahtsim teda konverentsile, aga ta täiega eirab, blokib meid nagu. Okay. Seal on ka, eks ta tahab lihtsalt teha oma seda vabadused asja ja oma asja ja ei viitsi teistega suhelda või siis ei ole aega või. Ja, minu arvamus on see, et kui keegi ei julge suhelda nüüd ükskõik kellega nagu, aga ta just kui nagu ajab asja, siis ta ei ole asjast nagu aru saanud. See on minu arvamus nagu. Ei, no tegelikult. Ja ma selle... Nõus täiesti ja sellepärast, et me peame ikkagi kuidagi nagu koos tegema seda asja. Me eraldi on väga keeruline, et vahet ei ole, mis moel, aga ikkagi nagu üksteist peaks nagu toetama. Sest no see on ka see, et kui me võtame seda, et kui nagu sõda, siis kui üks väeliik ei tee teisega koostööd, siis ei tule sest asjast midagi välja. Et iga üks jookseb eri poole ja ajab oma asja, et see sellel ei ole nagu väga mõtet. Eks nii on. Aga väga äge. Ühesõnaga, Peeter, me kohtume sinuga 11. novembril. Tallinnas T1 kinos, see on siis see Cinnamoni suur kinosaal, seal T1 kaubamajas, kus meil on Telegrami konverents, meil on seal kuskil 15 esinejad, seinas seina teema. 18. 18, no väga rääts. 18 esinejad ja seda paneelvestlused osalejad. Loe korra ette, kes seal esinevad. No selles paneelvestluses, kus Peeter on veel doktor Helen Last, siis on Robert Sarv, jurist, ettevõtja Elvis Brauer ja siis Peeter ja meie. Siis meil on seal lapsevanematele mõeldud vestluspaneel, kus on ajakirja ema, peatoimetaja Merle Liivak-Praks, siis on isade koolitaja Kristo Tuurman, terapeut Laura Valk ja Eesti lastevanemate liidu esindaja Palbo Vernik. Siis meil tuleb ka üks väliskülaline sinna John Le Bon Austraaliast, kes siis räägib ajaloopettusest. Siis tuleb personaaltreener Stefan Järv, kes räägib filoleetlusest. Homöopaat Merle Martinson räägib sellest, et homöopaatia on biohäk minevikust. Siis taimetark Kirja Karjus räägib muutunud teadvuse seisunditest ja seentest. Ja see on esimest korda, kui tavalikult sellest teemast räägib. Okei, põnev. Väga põnev, jah. Siis on ettevõtja ja investor Risto Rossar, kes siis räägib rahast kui ühiskonna tervise indikaatorist. Et see tema ettekanne kindlasti tuleb üliäge, sest ta räägib seal on ju ka sellest finantsvabadusest, kuidas praegust ettevalmistuda selleks ühe finantsstükli lõpuks, mis ilmselgelt praegust on ju kokku kukkumas. On ju. Ja. Siis Gee Abel, ettevõtja, räägib sellest, kuidas 30 päevaga ennast nullist üles võtada. Ehk siis nagu jälle siuke ülikasulik teadmine praegu, kus tegelikult on kõik hästi ebakindel. Ja siis psühholoog Kristjan Puusil tuleb rääkima psühhoterapiast. Ehk siis nagu natuke sellest vaimse tervise poolest ja kuidas siin nagu muutuvas maailmas ikkagi jääda kaine mõistuse juurde. Ja kogu asja juhib Anneli Roots, kes on TikToki staar. Ja ta teeb Telegramis vahel neid hommikusaateid. Täna hommikul ka just tuli. Okei. Et kogu asja meenutab mulle selline survival kiti. Ja minu mõttes on ka nii äge. Kuidas mingi järgmised aastad ellu jääda, siis Telegrami konverentsil on kogu see kompott koos. Ja mina ka seda majandusteemat just eriti ootan, et see on praegu väga vajalik inimestele. Et veel viimane võimalus ennast kuidagi kindlustada, et siis see, mis siit tulema hakkab, me ei kujuta isegi ette vist. Ja, et praegust on nagu tõesti aeg omandada erinevad oskused selleks, et kui sul tõesti nagu töökoht ära kaab, et sa saaksid hakkama. Ja, täpselt. Just nii, väga äge. Peeter, me ootame väga sinuga jälle kohtumist ja kõikide teistega ka.
Ja mina teiega ka ja kindlasti kõik, kes nüüd näevad ja kuulevad seda saadet, tulge kohale, et ruumi ma saan aru teil on ja pileteid veel jätkub, eks ju? Pileteid veel on, aga kes siis enam nagu koha peale ei saa tulla, siis meil on online ülekanne ka, et online piletid on ka olemas. No väga äge, siis näevad kõik, kes tahavad. Just. Jep. Kuule suured tähe, et sa leidsid aega meiega vestelda ja varsti kohtuma. Ja teile ka suur tänu ja kõike paremat, tšau! Tšau! Vanglaplaneedi portaal on tegutsenud juba üle 10 aasta. Ja paljastanud globaalse finants- ja võimueliidi uue maailmakorra ehitamise tegevuskava. Selle aja jooksul oleme avaldanud palju artikleid, videomaterjali, intervjuusid ja isegi filme. Juba enne COVID-skendeemiat hakkasid inimesed mõikama, kuhu poole meie tulevikku suunatakse ja kes selle kõige taga on. Vastuseks sellele käisid globalistid välja oma viiruse kaardi ja püüdsid selle abil inimesi alla suruda. Kui tulistasid endale jalga ja meie vaigistamise asemel tõusis hoopis hüppeliselt inimeste teadlikkus ning kogu maailmas hakati jõuliselt oma õiguste eest võitlema. Rahvas näitas, mis puust nad tegelikult tehtud on ning valitsustel üle maailma ei jäänud muud üle kui alla vanduda. Ja tunnistada, et kui rahvas nende korraldustele ei allu, siis ei jää neil muud üle kui saba jalga vahele tõmmata ja taanduda. So from what you're saying, it sounds like this decision had just as much to do with business as it did with the science. Well, so it really had a lot to do with what we thought people would be able to tolerate. We have seen relatively low rates of isolation for all of this pandemic. Some science has demonstrated less than a third of people are isolating when they need to. And so we really want to make sure that we had guidance in this moment where we were going to have a lot of disease that could be adhered to, that people were willing to adhere to. Nüüd, kus inimesed on avastanud oma tõelise jõu ja potentsiaali, püüab globaalne eliit oma tegevuskava kiiremas korras ja meeleheitlikult lõpuni viia. Samal ajal teisite mõtlejad üha tugevamid senseerides. Just see on tõestuseks, et info levitamine on üks efektiivsemaid relvi globalistide plaanide nurjamiseks. Kui inimestel on piisavalt infot, siis suudavad nad ka eliidile võidukalt vastu seista. Ja just seetõttu palun ma teil Vanglaplaneedi portaali tegevust toetada, et aidata globalistide kavatsused maa tasa teha. Ei ole absoluutselt vahet, kuidas te seda teete. Kas levitate seda videot või ükskõik millist Vanglaplaneedi lehe materjali. Liitute vastupanu liikumisega, et näha põnevaid intervjuusid, tellite endale midagi veepoest või teete lihtsalt rahalise annetuse. Igal juhul on sellest suur abi ning ma tänan südamest kõiki, kes on meile toeks olnud ja eestlaste vastupanu vaimu kasvule kaasa aidanud.